Friends, ang nirokno jotono lamsogo, tini chwng nai nailainai government job ni nirokni bagwi notification kwtal sokphaimani no nirokno tabuk update rogani hi ma phaigo. Tei chengani swkang nirokno request ma khaigwi channel o kwtal kho subscribe khaijak tong hwnkhe subscribe khaigani ta polaidi. Nirok bo channel ni bisingtwi government job hai khe ba part time job rok khaijaknai Agartala rogo prai Tripura hai rogo khaijaknai rok bo channel ni bisingtwi nirok jotono nugwi manai, channel o jephuru no kwrwngwi tonglaidi, hai kheno nirok ni support bo rwlaidi. Hwnkhe tabuk khe chwng nai nailainai, notification kainwi tobojak tongo nirokni bagwi. O video kaisa ni bisingo nirok kainwi nugwi manai. Hwnkhe video no chaya karwi nailai tongdi. Tabuk khe kaisa swkang puila IBPS clerk ni no nai nailainai. Hwnkhe boni pore CRP clerk 14, omo hai khe recruitment sokphaimani. Hwnkhe boni details rok nai nailainai tei kaisa notification no bo nai nailainai, bo tongma bo hwnkhe nirokno video no chaya karwi nailai tongsidi boni pore sigani bagwi. Hwnkhe tabuk step by step nailainai tei declaration rok bahai khe swinai bo hai rok bo o video ni bisingtwi no nirok jotono no nugwi manai. Nirok apply khaila hwnkhe nirokni declaration nango. Hwnkhe declaration rok o channel ni bising tabuk video ni bisingtwi no nugwi manai. Hwnkhe phaidi swkang puila registration khaimani no nai nailainai boni process. Quali eligible bwswk nang bo hai rok nai nailaigranai. Swkang puila registration khaigani 1 tarik July ni simi no chenglaha. Hwnkhe boni last date khe 21 July 2024 jora boni last date. Tei fee rok nirok payment fee khaimani bo same same date no o aswk ni bisingo no ma khairwnai. Tei prelims exam training ni bagwi wngnai 12 August 2024 tei boni siming exam wngmani ta 17 August 2024 o aswk ni bisingo exam wngnai. Tei download khaigwi manai August ni bisingo no nirok download khai manai nirokni admit card. Main exam tabuk nirok result rojaknai prelims exam ni bagwi September o ronai. Main exam wngnai September, October 2024 o wngnai. Main exam ni rojak paimani result pura jotoi paibai paimani hinkhe nirokni merit list nokhanai April 2025 o nirokni result rok nugwi mansinai. Hinkhe tabuk last date rok nai nailainai, o last date hwnjagwi tak eligible hinkhe nirokni graduation, simple graduation paijak hinkhe no apply khai manai. Total vacancy rok no nai nailainai step by step, nirok video no chaya karwi nailaidi, nirokni friends rok no bo share khaigani ta polaidi friends rok. Tabuk twma twma bank ni gono ajaknai hinkhe naidi vacancy borok participate khaimani bank hinkhe Bank of Baroda, Bank of India, Bank of Maharashtra, Canara Bank, Central Bank of India, Indian Bank, Indian Overseas Bank, Punjab National Bank, Punjab and Sind Bank, UCO Bank, Union Bank of India, o aswk borok participate khaigwi nirok o bank o je jaga haga muchungmani or jaga o no hagwi manai. Nirok exam clear khaibai paimani pore. Nirokni age tongani nangnai, nirokni bosor minimum 20 years ni siming nirok apply khai manai, 20 ni siming 28 years jora hinkhe khai manai. Relaxation 5 year, SC ST rokni bagwi 5 years relaxation bo tongnai. Hinkhe nirokni 1996 years ni siming hinkhe nirok apply khai manai. Tabuk nirok apply khai phuru nirokni fee nangnai SC ST, PWD, EWS rokni, EW o candidate rokni bagwi 175 fee ma rwnai GST soho. Tei general candidate rokni bagwi 850 rupees ma rwnai GST soho. Omo khe prelims exam rokni bagwi, prelims exam o nirokni topic tongnai English language, numerical ability, reasoning ability, total mark 100 question ni 100 mark tongnai tei minute khe 60 minute tongnai. Nirokni omo khe main exam o khe general financial awareness, general English, reasoning ability and computer aptitude, quantitative aptitude, total question tongnai 190. Tei mark tongnai 200 mark ni wngnai. nirokni 160 minute manai time. Language tongnai nirok exam o twma twma language bai exam rwmanai hinkhe naidi Tripura ni no naiha hinkhe chwng Tripura no nai nailainai. English, Hindi and Bengali language bai exam rwmanai. Jepha kaisa bai choose khaigwi rwmanai. Hinkhe tabok nirok exam hall o thangphuru nirokni twma twma twlang thangna nangnai hinkhe call letter twlangani nangnai, admit card tei photo gwnang jat omo hai ID copy rok bo twlang thangani nangnai, voter ID card hai khe ba PAN card rok twlang thangani nangnai. Photo bo oro jaga same same kheno bo hai khe ma thenai, borokni kaisa photo rok bo oro jaga thejaknai, nirokni photo rok bo extra twlangwi ma thangnai. Negative mark rok bo penalty ni bagwi naiha hinkhe prelims tei main o exam ni bagwi 0.25 mark penalty tongnai, deduct, number cut khaijaknai, tabuk nirokni kaibrwi chaya wngwi tongkhe 1 mark cut wngnai bo hai wngnai ta. Hinkhe kaisa chaya wngkha hinkhe 0.25 aswk mark cut wngnai. Tabuk nirok online khaiha hinkhe twma twma nangnai document hinkhe photo, signature, left thumb tei handwriting declaration rok upload ma khainai. Boni pore photo upload khaimaimani pore nirokni web camera hai khe ba mobile ni phone bai photo ma tisanai hai khe upload ma khaiphinai. Tabuk photo no upload khaibaimani pore oro live photo bo ma tisanai bo hai ta. Declaration bahai khe swinai bono nirokno phunugwi rwnai, nirok video no chaya karwi nailai tongdi. Oro kaham khe swijak tongo, nai naidi. The handwriting declaration has to be in the candidate handwriting and English only and shall not be in capital letter. Capital letter rok bai ma swiya khanai, nirok capital rok bai swila hinkhe reject rok bo khai rwjak mao. Haini bagwi normal letter bai ma swinai. Nirok ni photo signature upload khai phuru blur wngla hinkhe bo accept khaijakya khanai. Clear wngani nangnai. Tripura ni hinkhe exam boro ma rwnai, Agartala go ni exam ma rwnai. Oro jaga rwjak tongo 43 number o. Tripura ni hinkhe Agartala go ni exam ma rwnai. Nirok photo signature upload khaigani, nirokni bwswk KB nangnai, size bwswk nangnai hinkhe naidi. Photo image size tongani nangnai, 4.5 centimeter ni siming 3.5 centimeter tongani nangnai. Tei color picture wngani nangnai, kwtal photo wngani nangnai. Kwcham photo rok hwnkhe bo wngya khanai, tabuk make sure that the picture is in color. Taken again a light color, preferable white background, white background wngani nangnai, hai khe wngya khanai. Nirok photo tisa phuru mokol camera ni go naigani nangnai. Alka digi oino digi nahojak rok hwnkhe bo wngya khanai. KB hinkhe 20 KB ni siming 50 KB ni bisingo no wngani nangnai. Photo tabok capture khaimani hinkhe bo hinkhe nangya se. Live photo go hinkhe mungsa size rok komi rwjaknai rok hinkhe kwrwi. Tabok signature hinkhe 10 KB ni siming 20 KB wngani nangnai. Bo bo capital letter bai ya, simple letter bai ma swinai, clear khe upload ma khainai. Left thumb hinkhe 20 KB ni siming 50 KB ni bisingo wngani nangnai. Size khe 240 into 240 pixel wngani nangnai, 20 DPI wngani nangnai boni quality. Hai khe ba widow declaration ni go, handwriting declaration khaigani 10 centimeter ni siming, widow 10 centimeter tongani nangnai, height ni go hwnkhe 5 centimeter tongani nangnai, nirok tabuk centimeter bai khaila hwnkhe. 50 KB ni siming 100 KB ni bisingo wngani nangnai. Tabuk nirok capital letter bai swikhe wngya khanai, normal letter bai ma swinai. Tabuk declaration khe hi oro jaga omo hai khe rojak tongo. Omo hai khe same same ma swinai. I ni pore khe nirokni bumung ma swinai. Oboni pore khe hereby declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supporting document as and when required. Omo hai khe document nirok blank paper rok ma swinai nirokni declaration omo khe. Same same omo hai khe nirok swidi je nirok video no screenshot khai khe bo narwk mago, omo hai khe same same khe swidi. A4 size paper o ma swinai. Document must be in PDF format. Omo hai khe tei paper size hinkhe A4 size paper o ma swinai. 500 KB ni saka hinkhe wngya khanai. Omo hai kheno nirok je oro tongma hai khe follow khai khe swilaidi, boni pore accept khaijaknai. Vacancy ang nuk tabuk nirok oro jaga nukya phano wngwi tongma o vacancy hinkhe 6000 ni saka tongo. Hinkhe nirokno vacancy no oro jaga video go thumbnail go no nugwi mankha na, oro jaga go no je romani boswk tongnai, oro jaga go vacancy oro kaham khe phunukjak nukliya, nirok kaham khe no check khaigwi nailaidi, nirok kaham khe no naigwi manai. Video ni description o link manai, tei kaisa next video, o video go no tabuk nirokno tei kaisa notification hai hai no rwphinai. Tabuk nirokno kaisa sai khna rwgra. Nirok exam tak rogani thangkhe ni document twma twma twlangwi thangani nangnai hinkhe naidi, bring exactly the same name as it appear on the call letter. Bumung je nirokni call letter go tongma haino document bo twlang thangani nangnai, PAN card omo hai photo gwnang jat nirokni I card o photo gwnang jat omo haino twlangwi ma thangnai, PAN card hai khe passport hai khe driving license hai khe voter card omo hai photo gwnang jat no twlangwi ma thangnai, bank passbook bo photo gwnang, hinkhe photo identity proof issue by gazetted officer bo bo cholo, omo hai rok twlangwi ma thangnai, identity card issue by gazetted, recognized college or university, Aadhaar card, e-Aadhaar card with photograph, employee ID, bar council identity card with photograph, omo hai rok twlangwi ma thangnai nirok je exam rogani thangphro. Aphro borok verify khainai, omo hai kheno khainai. Hinkhe phaidi tak next nai nailai phiyonai. Bo khe tamani bo nai nailai video no chaya kwrwi. Tabukno nirokno IBPS ni romani o jaga total vacancy ni go clerk ni go 6128 vacancy tongo. Tei nirokni eligible khe bachelor degree in any stream in any recognized university in India. Aswk jona nirokni vacancy tongo tei post tongo tei nirokni eligible aswk wngnai. Phaidi next no nailai phisinai. Omo khe kaisa UCO Bank apprentice ni sok phaimani, apprentice ni khe UCO Bank ni total vacancy tongnai 544. Vacancy nirokno direct vacancy no sagwi rwgo rwgo, boni pore eligible bo tei boni no details ta khe nai nailai sinai, video no chaya kwrwi nailai di friends o. Tabuk boni details no UCO Bank ni no nai nailainai apprentice ni. Vacancy wise oro jaga rojak tongmani no nailailiya, bono chwng totis boro naigwi no pailailaha. Hinkhe phaidi tabuk eligible nirok apply khaigani video ni description o jotono no link manai, hinkhe video no video ni description o check khaigwi nailaidi, nirok jotono nugwi manai. Apply khaigani rok nirok video nang ha hinkhe nirok comment khaigwi salaidi, nirok apply khaigani process rok bo phunugwi rwnai. Jang nirokni graduation, educational qualification o graduate in from recognized university institute approved by government ni wngani nangnai in India, hai khe or regular regulatory bodies wngani nangnai. The result of the application, qualification must have been declared on or before 1st July 2024 ni bisingo wngwi tongkhe nirok pass wngjak, pass out wngjak, omoni bisingo wngwi tongkhe nirok apply khairwk manai. O training ni bagwi duration training tongnai 1 year wngnai, contract khe najaknai. Stipend nirokni salary hai khe manai, stipend hai khe manai, 15,000 manai. Apprentice ni period o norok tak training khai tongphuru. UCO Bank will make payment of 10,500 into the apprentice account on a monthly basis khe aswk khe borok rwnai. Bobai bobai khe tabok government ni, government rok tabok share khaimani, stipend khe share khaimani 4500 borok direct apprentice ni account o borok rohormani bai khe joto miligwi 15,000 norokni monthly stipend manai. Hinkhe test of local language o tongani nangnai nirokni. The candidate applying for training seat of a particular state shall be proficient reading, writing, speaking and understanding, omo hai rok buchigwi sakani, omo hai rok bo tongani nangnai nirokni local language. Tabuk nirok no sawi khna rok khe, nirok apply khaigani oro khe fee rok he, general rokni bagwi fee nangya tei SC, ST, OBC rokni jotoni bagwi ni oro jaga free no apply khai manai, nirokni keni application fee rok nangya. Tabuk training hour tongnai. The daily hours of training will be as applicable of the critical staff of the bank. Je bank o tongmani, je borok bai samung ma khainai borokni time no tongnai. Hinkhe selection bahai khe wngnai bo haino nai nailagrano. Selection mode. Selection will be done through screening and personal interview of the shortlist candidate at bank. Tabuk nirokni personal interview najaknai hai khe se shortlist o nirok wngnai tei in written exam rok bo ma rwnai. Hai khe nirok shortlist o tabuk nirokni merit list sok pai khe nirok o samungo khaiwi manai ta. Nirok bahai khe apply khainai hinkhe oro jaga o video ni PDF o manai. Oro click khai khe nirok direct page o open khaigwi apply khai manai nirok. Omo kaisa nirokno video tini romani, omo khe tini ni update no, tini kwtal sok phaimani UCO Bank ni. Hinkhe aswk jora ni friends rok nirokno daily ni omo hai khe, nirok daily ni omo hai khe update kwtal mai tongani muchugwi tongkhe o channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi, part time job hai khe private job tei government job o channel ni bisingtwi nirok jotono nugwi manai. Nirok channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi, nirok friends rokno bo share khaigani ta phlaidi, nirok like, share, subscribe khaimani bisingtwi ani bwkha rok bo teibo swrangwi phaikhe nirokno omo hai khe video rok kwtal kwtal twi phigani bagwi uansukmung rok phaikhe ani bwkha bo swrangwi phaikhe omo hai kheno nirok support rwlaidi tei nirokni friends rokno bo share khaigani ang nirokno bar bar no ma sao omo hai khe share khaigani ta phlaidi, like, share, subscribe khaikhe se ani bwkha swrang. Hinkhe next video go nirokno part time job, private job rok bo toboi phai phibio nai. Nirok channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi. Aswkno jotono no friends rok hambai.